Lala pao, jale saneyeli hisolemo. Ao Yehowa minyumo, buabo mi ba. Heremo mi yiwala, ni ojie mi yeme ife ni nyemi sele aden. Heremo mi koni henye loele akagbula mi kete, heni jilo kobe, ni ame achire mimri tamojata. Ao Yehowa minyumo, kejimi tomo kuno. Kejimi fe na anyoko efun, kejimi uwa, meini hichiom yakachwale aile, nule, hami enyeloele atumi, ni ame momi, ni ame nana mino yeshipon ni magbo, ni makamlumni. Ao Yehowa, teeshinke mnila, wo oheno yemi enyeloele agri mole hewo. Ao minyumo onye achen. Boni otokodomo funshi. Bua mo asafokuile anake boli ohi kekpe ni ojenwe oye ameno. Yehowa, bo okojo ome ife. Ao Yehowa, kojomo mi emi jalele na. Eja ake mile mifeku ifunko. Ao, hame ifunji anofun fe molese afu. Shinjaloele ojure ame. Eja ake bodijale nyumo. Ni okatri kejwe moko. Na anyumo jimanche. Le ehere omei nija ya metriale. Nyumole jale na kujoloni. Ebuo efonfe lo fo bifenbe. Kedibomo chake etrile. Nyumo ejo eklante na. Ni edo egancho lemni. Ni eta. Esa emogbe dadele eto. Ni eha egamri bi lemi kuletamola. Me fonji juon efon. Ni amengo efon ho. Ni amefo amale. Echabu. Ni ha eminiko. Ni leno egbe obu ni echalemi. Emusumbua le dienche eite. Ni eyiwale le wula le dienche no eite. Mada Yehowa shinye jale na. Ni malama jie Yehowa. Mwen flo nyolegbe ileji. Hallelujah. Lala banyo. Nyumo agboji. Kegboma anunyam. Ao Yehowa wanuncho. Ogbe ileji agbo. Yeshipo mule feno. Oke onunyam. Eha mwen flo. Ohinye loele ahiwole. Osa ahiwale otu. Yegbeken bi ke abifa bi ana. Boni afe ni oha oyenye loele amua amena. Ni amefe din. Kemikwe onwen ke onini na nuchu moile. Nyonchere ke ngulamini obole. Mini jigboma adesa ni ojuan ehe. Namo po jigbomo bi ni ogba ohinaye ehe. Kenle sheshrao ni oha ekebonyumo aye igbo. Ni oke anunyam ke wo efine akikre. Bo ohale higbe. Ni eke yo onine na nuchu moile fe anu. Ongoni bi ne fe otu inajianshi ni eye ameno. Tui. Ke china ife trem ke ngankolo ehu. Ke joan lo funjin ke nshon lo ife. Ke bo ni bi ife ni yo nshomli hu. Yehowa wanuncho. Ogbe ileji agbo. Yeshipon mule feno. Hallelujah. Lala nehu. Shida ahanyumo. Ejale saneyeli ho. Mada Yehowa shikemitru ife. Ni magba ona akpe nuchu moile machon. Ohe wole manya. Ni mimini afli mi. Bo ofe. Ni oyongwe flo. Mala ni maji ogbe ileji. Mi enyeloele kum amese. Amegbe eshi. Ni ameplene ye ohie. Anokwale ke jale sande ye lo jibo. Ye okujo momri. Ota o manchesen le no. Ni oye jale sande ohami. O kama jimajinle ahie. O patame ifon jinle ahie. O gbe. Amegbe kra kemi ya anano. Henyeloele ase efu kemi ya nano. Obutu amemajin wujinle ni kai mopo akai amedon.
Yehowa lele yeye manche kemi yanano imanche senle mashishi ke hakujumo ekujo jele mfe yejale na ekwa hian ekujume Yehowa ji aboba he hame ni awa ameyile eji aboba he yefimo be amni ni menile ogbe ile ngo amehi amefon ono eja kebo Yehowa ukwa meni tao ose gbele nyela nyeji a Yehowa ni yozion nleji nyegba enuchumo ile ye majin le amni eja ke le moni eto lahi owelele ekayo mehini pio ni ehi pa no na loi ablomono au Yehowa na ami mobo komo mi manehunu ni mi na ye meni nyomile ade au bomoni owu mi no kejo gboyin agbo ile amni koni majaji oyije mo ile fe Jerusalem bi ile agbo ile amni mimni aflimi eja ke ohere mi yiwala je majinle egbebuni amenon amechalemni chonini amechon ametele edu ame Yehowa ke ejale kojomo eha alile meifonji edu choni ni amedienche amechonle meifonji ke meife ni hie pa anyumono le ba ya gboyin aje shoyafule je da hie apenu oyafu ye no kamo efe yakake ya nano au Yehowa teshi ka de sami yekunim hani akojo majin le ye ohie au Yehowa wo amehigbeye kuni majin le ana aliake gbeme adesa kekeji ame hallelujah lala nyuma solemo hajale saniyeli au Yehowa meba okemite eje keneke meba ote ohe yefimo be yamline meifonji ke inten hawo ohiafui ha meifonji adu amedienche amechoni ni amechonle eja ake mofonle eshwa efon etwianse di ni bi ano ni ami yelolomo ni ekwa Yehowa mofon hewo mnile etao Yehowa segbe eyimfele umokobe egbe ife shwere obife be okojomo le kwa fele edwemo shehi eyo ehenyelo ahifel ekao ehi ake eshi meku ni amanehunu ko bam mino biko lomo ke kutumpo ke yiwa eyi edan obon haumo ke efonfemo ho elila ishishi ewuoka ye akrowai amni egbe omoni efe konoko ye ni fifian ejio ehie eka oni efile edeke oshin tamojata ye ulotomni ewuoka koni emo ohiafu eke akpadru ohiafu ye shatan leke ya ekoto oshi edeke oshin imeni hewale gbeo ikamni ofon susu ye etwin ake imohie kpano eke ehie ete ni enan biko au Yehowa teshi au nyumojiemo ohewalekpo onye akakpa no na loile ano mini hewo mofon kwa anyumo ni ekoye etwin ake echenwo akonta abu shimbule unani lele mbule okadio haumo kare ofen kunike mukunibe mukule tu ehe ewu odenle oyobuale eja ke bodi awusan ya bualo fitemo yiwalo ke fon felo hiwalele kolimo enifon jianile ke ashibeyino ni una ekudon Yehowa jimanche keje nano ke ashinano jimajinla hiya akpata ke aje shipon leno au Yehowa obuohumi asolemotue owa mehiwale yoba otueshi ohame kuni oyi awusan kemeni awa meyile sane ohame kuni gbama adesa ni jesumni aka wo mukuhegbe yedon
Hallelujah. Lala nyuma ke ekome. Yehowa no hie no kamo. Yehowa buabu mi ba. Me banye keo mi ake. Fliki mo tamolo fno ke agonjin le ano. Eja ake na yiwaloi edro amegain. Ni ameke amegain ni bi ema mokpain le ano. Koni ameche mei papai edujian. Keji afite fanesile. Meni jalo anye efe don. Yehowa ye solimo we kron len. Mwen emanche sen lema. Eime idure no nigbemen adisa bi fiole no. Yehowa ka jalo kemo fonfen ekwo. Shi yiwalole Yehowa mi hile. Hala ni chuo gri keso. Ane ashwe mofono. Koyo nimli $8 eke agbla etue. Eja ke yowale jaloni. Yesumo jale sandeyeli. Moni jale ana ehi. Hallelujah.